sommes en train de fermer la porte pour une cuisson au bois. Procédé tout à fait spécial où le four est alimenté uniquement avec du bois, différents types de bois, pour amener le four à la température de 2300 degrés pour faire, avec les pièces qui sont à l'intérieur, des effets spéciaux de cuisson, car la cendre du bois qui brûle est amenée dans la chambre de combustion, tombe sur les pièces et à la fin de la cuisson, cette cendre à montre 11 va se transformer en glaçure et va donner des effets absolument extraordinaires. C'est un procédé unique qu'on va essayer de suivre par ce petit film et vous donner aussi les résultats à la cuisson quand ce sera terminé. Ça va être un processus qui commence samedi matin, depuis 8 heures ce matin, et qui se terminera demain soir, on l'espère, avant minuit. Ici, maintenant, on est sur le côté du four. On est passé de l'avant au côté. Vous avez en vue le foyer d'alimentation de la chambre de combustion. Alors, vous voyez qu'on a commencé ce matin à mettre déjà du bois dans le four. C'est très lent parce que c'est ce qu'on appelle un bassinage de chambre. On est en train juste de réchauffer les pièces. On réchauffe tout le matériel, on réchauffe les plaques et on ne veut pas avoir trop de chaleur rapidement. Ce qu'on veut présentement, c'est de faire monter de la cendre à l'intérieur de la chambre de combustion pour que cette cendre se dépose sur les pièces. Nicole va commencer à me redonner un peu de bois. On n'en mettra pas trop pour pas justement amener trop de chaleur dans la chambre. On veut seulement alimenter et tranquillement brûler la charge. On met du bois, on le laisse brûler jusqu'à ce qu'il soit presque complètement éteint, juste assez de braise pour raviver dans à peu près une demi-heure, trois quarts d'heure et repartir. C'est le principe, on brûle du bois jusqu'au bout pour que la cendre se fasse et ensuite on continue comme ça pour les 2 jours qui viennent. Tout au long de la cuisson, on utilise un instrument qui s'appelle un ringard pour tisonner la braise, pour faire monter les cendres à l'intérieur de la chambre de combustion. On est en train de bourrer le foyer du four pour pouvoir faire une réduction. Alors, on met beaucoup de bois et on va tout fermer. Un signe qu'on a cette réduction, c'est cette fumée noire qui s'échappe de la cheminée. On essaie aussi à la cheminée de bien fermer pour garder notre effet à l'intérieur de la chambre. Ici, les pyromètres installés en bas et en haut de la chambre de combustion nous permettent de savoir si on réussit à égaliser la température dans la chambre. Alors voilà, regardez nos mains, nos figures, on en a partout, mais on sait qu'on a un cône 11 à l'intérieur de la chambre. À cône 11, les cendres du bois qu'on a brûlé fondent et forment une glaçure sur la pièce. Si on n'avait pas ce cône 11, la cuisson ne serait pas aussi belle. Mais là,
Elle va être We merveilleuse. did it. On sait que la cuisson devrait être belle. On espère juste qu'on n'a pas trop cuit maintenant. Mais restons Ça va être confiants. Mais on sait que maintenant, les choses sont faites. Il faut attendre que le four refroidisse. Good! Top job! Good job. Bon travail. Oui, mais moi, Le feu, ça nourrit. Oui. Le Ben, feu, ça oui. nous donne l'énergie de Oui. lui transmettre. L'énergie du feu, alors, hier, la cuisson s'est terminée, comme vous avez pu voir très bien, vers les 3h30, 4h. Là, comme il a fait froid pendant la nuit, le four a déjà pris beaucoup de refroidissement. Nicole vient de prendre une lecture au pyromètre, puis on avait, comment on avait, Nicole? 320 Fahrenheit, 140 C'est Celsius. ça. En bas de 500, on peut tout de suite se permettre d'ouvrir la première porte. La porte est double. Alors, on a une première porte de briques. Ensuite, on a une couche de laine de kaolin qui isole les deux portes et une autre porte. Donc, on va procéder à l'ouverture de la première. On va enlever la laine de kaolin et ensuite, on va attendre quelques heures, peut-être vers 2h, 3h après-midi, cet après-midi. Là, on pourra enlever l'autre porte et voir si tout le monde pleure ou si tout le monde rit. Alors là, on arrive au moment qu'on attendait depuis 3 jours qu'on travaille sur ce four. On est en train de procéder à l'ouverture de la dernière porte et on commence à voir à l'intérieur du four les pièces de la cuisson qui ont l'air vraiment bien. Ça a l'air très bien réussi. On a un dépôt de cendre, un beau dépôt de cendre sur les pièces. Tout a l'air vraiment beau. Les montres pyrométriques, on avait 0,8 à l'avant. Et ici, on a 9, 10 et 11. On sait que la glaçure, les cendres fondent en montre 11. Alors, on essaie toujours d'aller sur une montre 11. Alors, voyez-vous, en haut, on était au-dessus de 1300 degrés Celsius. C'est ça. Fait que là, c'est un beau 11 bien couché. C'est le moment excitant pour tout le monde. Alors, tantôt, quand la porte sera ouverte, vous pourrez voir, vous autres aussi, les pièces à l'intérieur.